hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz? Ben Ramazan Ertaş. Ramazan Bey kaç yaşındasınız? 83. Nereden geliyorsunuz? Kaşçavdır köyünden. Ne rahatsızlığınız vardı? Rahatsızım sünüdücük. Başkasını demiyorum. Şikayetleriniz nelerdi? İşte öksürük, şapkırma, akıntı, balgam. Bitkileri ne kadar kullandınız? Bir senedir kullanıyor. Bitkilerden sonra ne gibi faydalar gördünüz? Gördüm işte. Kalbim ağrıyordu. Geçti. Börek açık iyileşmiş, çalışması %20'lerden. Azıcık eskisinin nazaran iyiymiş. Doktor Ömer Coşkun'u nereden duydunuz? Televizyondan izleyin. 2 senedir gördüm. 2 senedir işim, gücüm, ben işten de dindim. Açıyor, ne bakıyor, yorlasıyor. Yorulduğumda açık vazgeçiyor, az sonra diğer yengen açıyor. Hem değiştirmeyin zaten orayı. Açtım hemen hazır. Bitkilerle tedavi olmayı neden tercih ettiniz? Ben o 25 senedir başka hastalığım da oraya karıştırmadım indi. Bundan 10 senedir çektim, gezmedim, doktor gelmedi. Ondan umudum geçti. Gelmeyeceksin de almayacaksın ilaçlarını. Çıkmayan dingim. 5-6 ay oldu çıkalı. Ben bunu tercih ettim. Devletin tıbbi ilaçlar gibi bitkileri de ödemesini ister misiniz? İstiyor. İstemem mi? Hele bir el etse dediği Orman Coşkun'un da millete faydalı olsun istemem mi? Son olarak Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz? Allah razı olsun, beni yanaştırırsa öpmek istiyor yanına varıp da. Varabilirsem. Çok seviyor adam ya. Adam çok Müslüman adam. Ailesini de izledim. Çocukluğundan beri hepsini izledim. Başından ne sıkıntı geçti hepsini izledim.